setšhaba thapameng ya letsatsi la kajeko modimo re atumetse ka tshepo re tlile wena ratla batho re le basadi re tlile ka maemo a mangata a fapafapaneng lentswe lao le re ba itshepetseng wena ba jalo ka thaba ya sione kekeng ya suta re tla re bina sefela se reng nkosi sithembe wena masingase sidaniswe re tla ka mantswe a reng ha re nyama re teba wena o re lekola ka mosa ebe o re tlela ka dipolelo tse phakisang ho re thusa fodisa pelo ya meo mollo o mong a tlileng sebakeng se lokisa pelo ya hae lokisa maikutlo a hae mo qale fatshe re tlile engine re tlile garageng ya legodimo mosadi o mong engine ya hae wele o mong mariki ya hae ha sana controller o mong di-steering wheels tsa hae ntatwa ka ha di sa le tseleng modimo re kopa ho repositiona ko wena re kopa ho kgutlisetsa alignment ba rona re ne se re tsamaya fela re sa bone mo re a rapela hobaneng go tshepile lentswe lao le re wena o keke boa re tlolela o keke boa re lesa re tlile hoba re sa ntse re tletse tshepo re ya rapela ha o dumela e re amen
modimo na le siko ka bene ke shutsa tsileng mara ho ba ne se fela se ha ke tsamaye ke le mong ke na le molala Jesu rona re itebaditse ka o tshepa banna ba bang kapa ka o tshepa basadi ba bang kapa ka o tshepa bana ba bo rona fela empa Bibele e re ya itshepetse modimo le botshepehi ba bona ba ka hlabula ka kgotso ha ga ditshiu tsa mefuta hobane motlhamedi ya rena ke yena fela motho a tsebang seo re se hlokang o sentse ka o jwetsa batho ntho tseo di hlokang ba o tshwara ka pele ka jeno o kwatlelela gore modimo o feitse ka ntoleletse batho ba rona hantle modimo a soka o feila o itse I alone have the plan a re nna ke le mong ke le modimo ke na le diplane bakeng sa bophelo ba hao bakeng sa lelapa la hao bakeng sa bana ba hao jwale re tsamaya re jwetsa bakgotsi bana ba rona taba tsa rona mohlang o tswang ka ga bakgotsi ke mohla o tla tseba go phelelang as long as o ntse o jwetsa bakgotsi ba hao ditaba tsa hao o tlo dula o itshola seteng fela o tla bo o lokela lebitla go sena nexia gobane re rapela le bona tje re ntse re tseba ga bang batho ke la tsaba le motho mo rekela dijo mo rekela diaparo ha o tlo find out o tlo thola go ke yena molakalletso bophelo ba hao re phela le batho ba jwalo ha o ntho sa mo etsa o mo thusa ka mokgwa o ka kgonang mara ba dutse ka wena ma tsamayang o tsamaya ka wena ma jang o ja ka wena but it's okay I always say dira ha di ske tsa lapa ha di ske tsa lapa dira wena o letera ha e le jo di lebitso la le ba fa dijo ha ba je ka lebitso la hao lebitso la metso go dira tsao di apara ha ba apara ka lebitso lao ha ba ske ba shimola wena o ntso le teng haleluya jwale lentswe la ka la kajeno kapa molaetsa wa kajeno ke o reng modimo ke la ba motle bophelong ba hao ska sheba dintho ka mokgwa o di shebileng ka teng ska etse kang wena modimo o hloile wena modimo ha o arabe wena modimo o lebetse modimo ke la ba motle go go fitlhe dilemong tseo o leng ho tsona kajeno ho nkile mogau wa modimo there was a time o no kena sekolo wena wa hao yana bona ba bane re sokola ka nako e ho na le nako mohlano o nyalwa wena lefatshe le le eme batho ba no rokisa di-outfit ho no le mnate le ha kajeno le se le fedile lenyalo kapa o le ka ga divorce kapa dintho di sa tsamaye hantle mara ho na le there was a time mo modimo a kileng a ba lehlakoreng la gago jwale Bibele ge ba le re ntho mo lengwe betse nako e be re sefefa se godisa ke Jehova it means modimo a tseba go bophelong ho na le sefefa se re ka kopanang le sona e ka ba sefefo sa lenyalo e ka ba sefefo sa bana ba heno e ka ba sefefo sa lelapa la hao e ka ba sefefo se ka ga mosebetsi e ka ba sefefo sa ho hloka ngwana e be sefefo sa di-miscarriage e be difefo di kopakane empa Bibele re ntho nngwe le nngwe e be ke nako there is a time for everything that is why ke reng hopola dintho tse ntle tsa modimo a ileng ho kila ba monate pakeng tsa hao le bana ba heno ha re sa buisana hona jwale bana there was a time mo no le monate ho kila ba monate bophelong ba hao ho kila ba le kgotso pakeng tsa hao le mme wa hao ho lokile ka ke gore dintho di fetohile ba se ba o bua hampe ka go kwena e ntseng eng ha o nate ba ba hopola hore ho kila ba hotle hakana ka nako nngwe re kwata re be re lebala dintho tse ntle ke bua ka monna a seng a o entse a o fetotse mosadi a nang le anger a o fetotse mosadi a kgopo mara hopola mohlala le dikakano ho no le monate o kila ba hotle a ko hopola dintho tse ntle bophelong bao a ko dumella ho fola o fodiswa ke dintho tse ntle tseo kileng wa kopana le tsona se ka sheba dintho tse mpe fela dintho tse mpe di adapta dintho tse mpe ha o tso dutse nthong ya gore nkile ka betwa go ka tsala o tswa mona wa betwa gape gobane pelo ya gago ntse e dutse ya kgapetsa tswa ya kgapetsa dumella go tswa tlolela go ikutlwisa bohloko ka batho ba o lemaditseng anti Jesu
e fete ka hare ho dintho tseo kileng wa kena ka ga tsona. David ha profeta ditaba tse a re le hanka tsamaya ka ga kgotho a re le hanka dula rona ha re hlaelwa ke dintho re a dula ska dula ka ga maemo ska dula ka ga kgotho ska dula ka ga bohloko ska dula ka ga lehloyo la lelapa la heno ska dula ka ga dintwa tsa lenyalo feta ka ga tsona ho na le this commerce saying there is a race that I must run and a victory to be won. Ska dumela ka wena ska dumela ho fetolwa ke batho mamela ha o tjhelete di ke ba gata ke batho kaofela jwale le ikutlwisa bohloko ba tla hore batho ba o understand. People will never understand you. Ha wa etsa ke motho ona motho a tlo understand. Hallelujah. Amen. Dintho di le ntle kapa di le mpe kapa di le mdudu jwale we explain 100% le ha o ka hlalosa they will never explain you and understand what you are explaining. Jwale we ikutlwisa bohloko bophelong. Jwale we ikutlwisa bohloko. Ha o batla o dula o tlile bohloko o batla o dula o batla o tseba hobane nna heso ba dula ba nkgethola modimo ha ka o kgetha batho ba o kgesa modimo ha ka la fela a o kgetha o tseba o so le wa direng modimo ha ka la fela a o sebedisa modimo ha ka la fela a o hlonolofatsa modimo ha ka la fela a hlibila wena ka ga lelapa la eno o tseba wena o so le wa direng. Ha o tla bonala mohlale David modimo a mo kgethile yana ke yena fela a dutseng thoteng ka ga lelapa la ha bona bana ba bang ba ja ba apara o le mnate yena sa sebe le metsi ke re lo wa nwa fela mara modimo a mo lata ho ntso le jwalo le wena se ka ikutlwisa bohloko tla latwa ke modimo nako ya hao e fihla se fela se re o nthola mogena le wena modimo tla o thola batho ba le teng kapa ba le siko o pitetse o foste o pushe o rapele ntho e thusang motho wa mme bophelong ke thapelo le ha o ka etsa dintho kaofela le ha o ka kgalemela ngwana le ha o ka kgalemela molekane le ha o ka kgalemela bana ba eno ha fela o sa ba rapelle ha ona motho a tlo utlwa hobane ntho nngwe le nngwe e o tsuelang matla e be e tsoswa ke moya ha se motho ene moya o kgonwa ke thapelo o thuswa ke thapelo bebele re Jesu ha tsoa ka ga sekepe o phamisa letsoho a re peace be still a re khutsa o thole o na khutsisa difefo le maqhubu ka nako eo le wena difefo le maqhubu a bophelo bao di ka khutsiswa ke thapelo dula thapelo se tsa kwetseng ka letsatsi le leng Jesu ha fihla lewatleng o thola bo Simone ba dutse ka ntle ba ba botsa hore le sebedise jwang ba re morena we spend the whole night re hlotse bosiu kaofela sebakeng se mara ga tshwasa letho a re ho bona ntshang letloa ka ga lewatle ha ntsha letloa Simone Jesu gore le shebise ka ho nna ha le shebisa ka ho yena o thola go le tloa le tsabile ke ka ho ba sa tshwasang bosiu kaofela ka nako nngwe a rapela marapelo ao a e sa le taboha modimo thapelo ya hao e kena ka mona e tswa ka mona hobane ha e sa le pelo ya hao e taboha jwale ka jeno Jesu ha fihla o re ho bona pele le kgutlisetsa ho ka letloa leo jwale modimo re tlileng ka ena sebakeng se o tlo go ka dipelo tsa rona sefela se re molala ditsietsi tse re kgathatsang tsa lefatshe ebe re rola tsohle ho yena ha ba qeta ho roka letloa ba le lahlela hape that's only when letloa lena le kgutla le tshwere mangata so le wena ha o ka dumela gore lentswe la modimo ka jeko o amohele hore tsa kgale di fetile modimo sa etsa ntho e ntjha ha ona ntho modimo sa tlo etsetsa yona ngwaneso ha ona ntho modimo sa tlo fa yona ha ebe o sena ngwana ntse o tlo ba le ngwana ha ebe ha o soka o nyalwa o tlo nyalwa ha ebe ha ona kgotso pelong ya ha o monate heno mamela o tlo bana le kgotso bebele re ke kgotso ya Jesu e feta le kutlwisiso ya motho ska dumela o tswa mona o le jwalo ska dumela o tswa mona o ntse o tletse ka boiphitetso ska dumela o tswa mona o sa ba tshwarela
bohloko ba o sa tshwarele batho ko boitshwarella ho ka etsala ha o se ka o tshwarela ntate wa bana ba hao mara jalo o tshwarelletse bana hobane bana bana ke madi a ntate na jalo o ka go so itse bophelong ba ha o no etsala ha o elele o la go